unboxing paket HP Redmi Note 10 Pro. Ini beli di hari Jumat, tapi baru dikirim hari Sabtu, dan hari ini baru sampai. Lumayan cepat. Dapat harga diangkat 3.100.000. Redmi Note 10 Pro. Mau tahu nih barangnya repack atau beneran asli atau enggak? Semoga aja asli ya. Kalau nggak asli kita balik lagi. Oke, bismillah. Recycle semua ya, baru datang aja. Ini barangnya Redmi Note 10 Pro Snapdragon AMOLED 11 Onyx Gray. Di sini kayak udah benar masih segel ya, nih masih segel. Coba kita buka ya, nih barangnya. Kita buka. Kayak udah lama ya. Kedusnya kayak udah lama nih. Kayak udah lama kedusnya. Ininya udah lama kayaknya.
udah di plastik. Emang kayak gini ya? Ya salah kirim dia. Nah, ini barang repack ya. Lihat. Proses. Nih, saya pesen warna handphonenya nggak di ini. Saya pesen warna orange, tapi yang dikirim adalah Onyx Gray. Di sini. Ini kayak bekas repack ya. Udah.
Wes pesen warna oranye malah terunda mana iki. Pesen warna oranye. Iki no backdrop back lu.